Yosmeri, ¿qué buscas en mi cuarto? Solo estoy limpiando. ¿Segura? ¿O no querías ver cosas? Claro que no, de ninguna manera, señora Tamara. ¿Estás segura? ¿Sí? Mi amor, ¿estás aquí? ¿Qué sucede? Sí, mi amor, estoy acá. Estaba dándole instrucciones a Yosmeri de cómo te debes de cuidar. Ahora que estás con esta condición, A ver, mi tienes amor, que tener un cuidado especial. te dije que no era necesario, yo sé cuidarme solo. Sé que es muy suficiente, mi amor, pero también tienes que entender que necesitas un poco de ayuda y yo siempre no voy a estar aquí, ¿entiendes? Está bien, mi amor. Bueno, Yosme, sabes que ahora mi esposo necesita un cuidado especial, por lo tanto necesita que de vez en cuando tú le des masajes, ¿sabes? Tienes que comenzar por acá, por los hombros y bajar lentamente hacia las manos. También es necesario que le des masaje en las piernas, fuerte, y también en su carita, suavecito, ¿sabes? Bueno, Está bien, de acuerdo. creo que con eso es más que suficiente. ¿Te puedes retirar? Claro que sí. Con permiso. Puede. A ver, mi amor, ¿necesitas que te ayude a recostarte así? Sí, mi vida. Ven, corazón, ven que te ayudo. Aquí te puedes sentar. Así, ya te puedes recostar. Hola, preciosa. De verdad es que hoy andas más linda que nunca. Gracias. A ver, ¿qué te pasa? ¿Por qué estás así? Pues nada, no me pasa nada. Simplemente estoy cumpliendo con mi labor, ¿no? Claro, por supuesto. No sé por qué te comportas tan distante conmigo. A ver, señora Tamara, mire, usted sabe perfectamente